Avete indovinato quale è l'amore mio? L'amore mio è uno stufancino bianco che imbraccia me Avete indovinato quale è l'amore mio? Quello che imbraccia me, in tutto lo spazio che c'è lei imbraccia me Le fughe, le amore E io sto facendo prima un cartellino I pulcini, sto pulcini di tritacarne E' molto peggiore quello dei scorsiamenti con le vasche volenti per essere stennati E io sto facendo queste cosine qui vicino a me Vincino a me Vincino a me, vicino a me sempre come lei Vuole un mio patatone Vedi mi hai visto un po' lo che mangio le patate? E lei mi dice Dov'è che mi fai da contorno? Mangio tutta io, patatone